G&M Unisupply ni ishyirahamwe rifise ibidandazwa by'akataraboneka mu gihugu cacu. Mu bidandazwa bikomakomeye bafise harimo ibikorwa n'ishyirahamwe Classic. G&M Unisupply akaba ari ryo ryemerewe mu gihugu cose kuzana ivyo bikoresho vya Classic, nk'uko uwurongoye G&M Unisupply abivuga ati: The first one is Classic Products. We are the official distributor of the Classic Products, which is like we can do for the envelopes, cahier, copybooks, and copy crown paper, photocopy A4, and we can do the scotch tapes, Classic tapes. Ni twebwe twemerewe kwinjiza ibidandazwa vya Classic mu Burundi. Turagurisha ibikoresho bitandukanye vyo mu biro, harimwo ivyo babikamwo ivyo baba basohoye, bibafasha kumenya ikintu cose bakeneye aho bogitora, classeur mu rurimi rw'igifaransa, amabahasha manini na mato, amakaye, impapuro zo mu bunini bwa A4, amascotch hamwe n'ibindi bidandazwa bitandukanye vya Classic. Kandi turategekanya kuzoshira ku isoko ry'u Burundi ibindi bidandazwa bishasha mu gihe kiri imbere. Turadandaza ibikoresho bakoresha mu bigo bisohora inyandiko canke ibicapo, ivyo bita imprimerie mu rurimi rw'igifaransa. Turagurisha n'ibikoresho vyo gucapa mu gisata ca digitale, bituma ibicapo bisohoka bisa neza cane. Turakora ama agenda hamwe n'ibindi bikoresho bikenerwa n'abakora ivyo gucapa. Turagurisha kandi ibikoresho vyo kumenyekanisha ibintu nk'ama roll-up, utudarapo twanditseko ivyo mushaka kumenyekanisha, flying banners, hamwe n'ibindi bikoresho bifasha kumenyekanisha ibikorwa vy'abakiriya. Ikindi, isosiyete iracuruza amarangi yo gucapa, imiti ikoreshwa mu gucapa n'ibindi bikoresho bikoreshwa mu bigo vy'icapiro hano mu Burundi. Turatanga kandi ibikoresho n'ivyuma bikenewe mu gukora ibirangamisi, ama agenda n'ibindi bitandukanye. Kandi ibikorwa vyacu biri mu gihugu cose, bivanye n'ivyo abakiriya bacu bakeneye. Sector of all materials, we can sell it and we can do delivery to the clients. Ivyo bikoresho vyose akaba atahandi muzobisanga atari mw'ishirahamwe G&M Unisupply. Muri Spartan Developer ariyo laboratoire ziri muri 10 litres zizokoreshwa mu mashini. Aha turafise booster yo mu mashini, izi ni plate cleaner zo guhanagura plaque, hanyuma aya ni ama eau yo gukoresha inyuma ya implant. Izi ni box office, amaclasseur dufise. Gushika ubu bakaba bariko barakorana n'amashirahamwe akomakomeye nka Mex, Hope Design n'ayandi, aho kera bahora baja kurangura ivyo bikoresho za Kenya no mu Buganda, ubu bakaba babikura hafi, bikaba bitabavuna. Abakiriya basanzwe babashorera bakaba babishingira intahe. Tukaba twari tuje kugura ibikoresho dukoresha muri imprimerie, impapuro n'amarangi yo kugura offset. Basanzwe ari abakiriya dukorana, bafite ibikoresho bimeze neza, qualité nziza, ku giciro kimeze neza. G&M Unisupply rikaba rikorera kw'ibarabara rija ku kivuko ca Bujumbura, hamwe no hagati mu gisagara impande y'ishengero ry'abagenzi.